Сывлӑх сунатӑп. Эфирта уҫӑ калаҫу. Сентябрь уйӑхӗ яланах пирӗн шкул темипе пуян ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Юпа уйӑх пуҫламӑшӗнче учитель кунӗ кӑҫал вара вӑл республикӑра тата тепӗр паллӑ пулӑмпа палӑрчӗ темелле. Чӑваш Енре Раҫҫейри ял учителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта ял учителӗсен съезчӗ иртрӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх Раҫҫейре пурӗ 26 пин ытла ял шкулӗ. Вӗсенче 3 миллион ытла ача вӗренет, 500 пине яхӑн педагог ӗҫлет. Ял учителӗсен съездӗнче ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева чылай ҫӗнӗлӗхпе паллаштарчӗ. Ун шучӗпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн йӗркине улӑштармалла. Ҫитес вӑхӑтра тест пайӗнчи хӑнӑхтарусене чакарӗҫ, экзаменсене урок вӑхӑтӗнче хатӗрленмелле, занятисем хыҫҫӑн шкул ачисен кружоксене ҫӳремелле, тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Малашне шкул тата вӗрентекен ӗҫӗпе ӑсталӑх шайне патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн кӑтартӑвӗпе кӑна хакламалла мар. Ҫӗршывра пуҫламӑш классем валли тӑватҫӗре яхӑн вӗренӳ пособийӗ кӑларнӑ. Анчах та чи тивӗҫлисем икӗ-виҫӗ кӗнеке ҫеҫ. Вӗсене суйласа илсе ҫӗршыври пуҫламӑш классенче вӗренекенсем валли пӗрлехи пособи тума тӗллев лартатпӑр, терӗ Ольга Васильева. Раҫҫей Правительствин председателӗн Дмитрий Медведевӑн хушӑвӗпе учительсен ӗҫ укҫин тӗп пайне 70 процента ҫитермелле, хавхалантаракан пайӗ вара 30 процентпа танлашӗ. Шкула ҫамрӑкрах ҫамрӑк учительсем килсен лайӑх тесе шухӑшлатӑп. Анчах та учительсем мӗншӗн килмеҫҫӗ? Центрти шкул пулнӑ пирки те ҫавах та ҫуккӑ пирӗн. Шалу укҫи те пӗчӗкрех пирӗн ҫитмест. Пурӑнма та эпир параймастпӑр жилье. Ҫавӑн пекех пирӗн ачасем ҫултан ҫул ӳссе пыраҫҫӗ, ача шучӗ. Пӗрремӗш классем эпир кӑҫал тӑватӑ класс уҫрӑмӑр. Кӗнекисем вара чӑваш издательстви кӑларнӑ кӗнекесем тӑватӑ ҫул каялла килнӗ пирки пирӗн ун чух 85 ача пулнӑ пуҫламӑш шкулта. Халӗ вара 100 ача. Пире кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ. Ҫаплах юнашар шкулсенчен илме тивет. Чӑнах та ҫакӑн пек пысӑк форумсем, ҫакӑн пек ялта ӗҫлекен вӗрентекенсен съездне ирттерни кирлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ытти регионти хамӑр республикӑра ӗҫлесе пурӑнакан учительсен методикисемпе вӗсем мӗн ӗҫлесе пурӑнаҫ, хӑйсен лайӑх енӗсене курса паллашма пултаратпӑр. Вӗрентекенсем хӑйсен шухӑшне калаҫу лапамӗсенче пӗлтерме пултарчӗҫ. Калӑпӑр, вӗсенчен пӗринче ҫамрӑксене ял хуҫалӑхне мӗнле илӗртмеллине сӳтсе яврӗҫ. Тамбов облаҫӗнчи Татаново ялӗнчи вӑтам шкулта тӗслӗхрен мӗн пӗчӗкрен ҫӗр ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Вӑрлӑхран пуҫласа шкул столовӑйӗнче апатланма хатӗр пахча ҫимӗҫе хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Шкулта йӗркеленӗ агроакадеми вӗренӳ, ял хуҫалӑх министерствисемпе тата агропромышленноҫ предприятийӗсемпе, предпринимательсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Эпир ӗнтӗ малалла шутлатпӑр. Хамӑр ҫывӑхри предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну тытасса, уйрӑмах тыр-пул туса илес енӗпе, пахча ҫимӗҫ туса илес енӗпе. Вот юлашки вӑхӑтра питӗ нумай калаҫу пырать хӑмла туса илес енӗпе. Малалла эпир хамӑр ҫак вӗренӳ программисенче ҫак агропромышленность енӗпе ӗҫлес текен ыйтусене кӗртессе шанатпӑр. Мӗншӗн тесен уйрӑмах ялти шкулсенче ҫак енӗпе ӗҫлесси вӑл питӗ кирлӗ. Вӗрентекенсем ӗҫе явӑҫтаракан ятарлӑ кӗнекесемпе технологи урокӗсем ҫителӗксӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Хуласенчи аслӑ шкулсем те ялтисемпе ытлашши хутшӑнмаҫҫӗ. Ялта пурӑнма юлас тесен вара ҫамрӑксен ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ професси алла илмелле. Унпа шкулта ӗҫ урокӗсем кирлӗ, ӗҫе вӗрентни кирлӗ, кружокӗсем кирлӗ. Тата чӑн-чӑн просто хут ҫинче анчах ӗҫе ан вӗрентсӗр, илсе тухчӑр вӗсене, сӑмахран, стройкинех, фермӑна та илсе кайччӑр, кӑтартчӑр, хире илсе тухчӑр, мӗнле ӗҫлеҫ, мӗн вӑл ҫӑкӑр вӑл хлебное дерево ҫинче ӳсет тесе ан калаччӑр хальхи вӗренсе тухакансем. Якут Республикинчи Амга ялӗнчен килнисем хӑйсен агрошкул тӗслӗхӗпе паллаштарчӗҫ. Регионта вӗсем 96. Ҫулталӑкне икӗ уйӑх ҫеҫ ӑшӑ тӑни вӗсене хӑяр-помидор ӳстерме чӑрмантармасть. Анчах кивӗ ӗҫ хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ пирки малалла аталанма йывӑр. Аттестатпа пӗрле ачасем шкултах пӗрремӗш професси алла илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейре ҫӗнӗ шкулсем уҫнӑ май ку енӗпе те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшмалла, ҫирӗплетрӗҫ калаҫӑва хутшӑнакансем. Паян пирӗн студире ҫак съезда хутшӑннӑ учительсем. Паллашар-ха вӗсемпе. Елена Валерьевна Васильева, Ҫӗрпӳ районӗнчи Первомайскинчи кӗҫӗн классен вӗрентекенӗ. Марина Вениаминовна Васильева, Янӑшри кӗҫӗн классен учителӗ. Татьяна Борисовна Иванова, Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи шкулӗнчи вырӑс чӗлхипе литературин вӗрентекенӗ. Тата математикӑпа. Тата математика вӗрентекенӗ. Эсир ҫак съезда хутшӑннӑ. Манӑн айккинчи ҫыннӑн ҫак съезд пулать тесессӗн тӳрех пӗр ыйту ҫуралчӗ. Паян ял учитель, ял шкулӗсен мӗнле ытти шкулсенчен уйрӑлса тӑракан йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ-ха тесе шутласа илтӗм. Ял шкулӗсен паян мӗнле ыйтусем пур? Ҫакӑн пирки чи малтанах ыйтас килет. Съездра мӗнле ыйтусене хускатрӗҫ? Ялти шкулсен те хуларисемпе пӗр пекех ыйтусем, йывӑрлӑхсем пур пуль-ха ӗнтӗ. Эпир ялта ӗҫлекен учительсем хулари шкулсемпе пӗр шайрах условисенче ӗҫлейместпӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пирӗн шкулта ӗнтӗ технологисемпе те эпир кӑштах каярах юлса пыратпӑр, хотя ӗнтӗ хӑть ӗнтӗ компьютерсем те тем те тем те пур ӗнтӗ. Ҫавах хулара ытларах вӑл енчен майсем. Инфратытӑмта пирӗн кӑштах юларах пырать ялти шкулсенче хуларипе танлаштарсан. Но кунта съездра Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, вӑл калать, ҫак тытӑмсем Ҫак тытӑмсем мар малти вырӑнта пулмалла шкулсенче. Педагог чи ҫӳлти вырӑнта, чи паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать терӗ. А ҫак вӑл инфратытӑм калӑпӑр ӗлкӗрсе пырайманни вӑл вӗрентӳ тытӑмне мӗнле витӗм кӳрет? Калӑпӑр шкулта вӗри шыв ҫукки вӑл вӗрентӳ тытӑмне... каласшӑнччӗ. Учитель ҫӳлти вырӑнта тӑрать пулсан, апла пулсан учительтен ытларах килет. Эпир ӗнтӗ пӗтӗм йывӑрлӑхсене пӑхӑнмасӑр хамӑр вӑйпа пӗтӗмпех ачасене лайӑх пӗлӳ парса лайӑх ӗнтӗ аталантарас тесе тӑрӑшатпӑр хулари учительсенчен юлмасӑр. Шкул программи вӑл ҫавах-и? Ялта, хулара? Кӑшт уйрӑмлӑхсем пур ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпир чӑваш чӗлхине, чӑваш литературине тата вӗренетпӗр. Ӑна тимлӗрех вӗренетпӗр эпир хулари школсемпе танлаштарсан. Вот тата хушашӑнччӗ малтанхи ыйтӑвӗ ҫине ответлесе тата ялти шкулсенче, хулари шкулсенчен ачасем сахалрах. Ӑна та каласа хӑвармалла. Пирӗн ялти Вӑл тӗп, тӗп йывӑрлӑх пек туйӑнать мана. Тӗп йывӑрлӑх та тӗп йывӑрлӑх та пулать пуль тепӗр ҫам пек пуль. Мӗншӗн тесен пирӗн ялти шкулсен ҫак сахал е нумай ачапа танлашмалла пысӑк шкулсемпе. Хамӑра кӑтартмалла, олимпиадӑсенче, конференцисенче, спорт ӑмӑртӑвӗсенче те кӑтартмалла. Ҫакна та каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ. Ачасене вӗрентме калӑпӑр хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, сахал ача сахал пулсассӑн класра ачасен туртӑнмалли пӗр-пӗрин хыҫҫӑн туртӑнса вӗсем лайӑхрах вӗренӗҫ теҫҫӗ. Ҫакӑ тӗрӗс-и вӑл е сахал ачапа сире учительсене ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах та-и? Ҫӑмӑл теме ҫук. Тӗрлӗрен классем, тӗрлӗрен ачасем. Класра пӗр ача ларсан та ҫав ача патне пӗтӗм чунпа пыран. Ӑна хоть 30 ачана, хоть пӗр ачана пӗр пек вӗрентме тӑрӑшан. Пӗтӗм чунран. Хамӑр пӗлӳсене ӑна ну, ҫавӑн пекех калас ӗнтӗ, пӗлӳсене парас килет, ӑна вӗрентес килет. Ҫавӑнпа та Маншӑн пӗр ача ларать-и, 30 ача ларать-и, ҫавӑн пекех вӑл. Ну, кунта эп хушса каласшӑн. Ача сахалрах пулсан учителӗн тимлӗх ытларах ачасем патне. Ытларах ҫитет учителӗн. 30 ачапа 14 ачана танлаштараймастӑн. 14 ача патне ытларах тимлӗх уйӑрма пулать. 30 ача патне пынӑ пек мар. Уйрӑмлӑх пур. Эппин пулса тухать ял учителӗсем ачасене ытларах та пӗлӳ пама пултараҫҫӗ. Вӗсен ача сахалрах мӗншӗн тесен класра. Пур кукӑшта. А вот паҫӑр эсир ыйту патӑр программӑсем ҫинчен. Аслӑ классенче вӑл аплах сисӗнмест. Кӗҫӗн класра пирӗн программа хуларисенчен уйрӑлса тӑрать. Пирӗн вырӑс чӗлхине эпир наци программипе вӗрентетпӗр. Хулара вӗсем, вӗсен тӗрлӗрен программа, мӗнле программа килӗшет, ҫавна суйласа илсе вӗрентме пултараҫҫӗ. Сирӗн суйламалли ҫук. Суйламалли ҫук. А калӑпӑр, сирӗн суйлас килет-и? Вӗрентнӗ пултӑрччӗ эсӗр урӑх программа. Суйлас килет, эпир хӑтланатпӑр ҫапла суйлама. Хамӑр тӗллӗн. Пире ирӗк памаҫҫӗ суйлама. Математикӑсем те, ытти предметсем те уйрӑлса тӑраҫҫӗ программисем. Мӗншӗн тесессӗн эпир вырӑсла каласан школа Российипе ӗҫлетпӗр, а хуласенче 2100 программӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ, перспективӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ял шкулӗсенче кӗнекесем ҫук ун пек программӑсемпе ӗҫлеме. Кӗнекесене Пирӗн национальный программӑпа ӗнтӗ ҫыхӑннӑ кӗнекесем пӗтӗмпе. Эпир ӗнтӗ, паллах, пирӗн шкулсенче, ялти шкулсенче те халь питӗ вырӑсла калаҫакан ачасем нумай килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир кӑштах-кӑштах ҫав кӗнекесемпе усӑ та куратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн олимпиадӑсене хатӗрленмелле-ҫке-ха. Олимпиадӑсенчи ыйтӑвӗсем хула шкулӗсем валли те, ялти шкулсем валли те пӗр пекех. Апла пулсассӑн пирӗн уроксенче ачасене кирлӗ пӗлӳ памалла, кирлӗ шайра пӗлӳ пулмалла. Хула шкулӗсенчен эпир кая вӗрентместпӗр. Ҫав мӗнех. А тата вот кӗҫӗн классем ҫинчен калаҫас пулсан, всероссийский правичная работа ӗнтӗ вӑл вырӑсла ҫын пек, вӑл тоже вырӑс чӗлхипе ҫырса заданисене. Темле пулсан та хатӗрлемелле вырӑсла ачасене математика, окружающий мир, вырӑс чӗлхи тейӗпӗр. Паян ялсенчи шкулсенче пулан тӑрӑх ҫав математикӑсене чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ. Пӗрремӗш класранах вырӑсла. Нумай шкулсенче вырӑсланса килнӗ ачасем пирки ҫапла вӗрентекенсем пур. Халӗ шӑпах Татьяна Борисовна каларӗ, ҫак ыйтӑва эпӗ хамӑрӑн тавлашу лапамӗнче те патӑм Аршиновӑна. Вот Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче ирттерекен тӗрӗслев ӗҫӗсем тӑваттӑмӗш класс вӗҫӗнче ирттерчӗҫ. Вот ҫав тӗрӗслев ӗҫӗсем ачасен чӑтса ирттерме вырӑс программипе вӗренекен ачасемпе тан пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен вырӑс программи, вырӑс программи пиртен урӑхларах. Чылай ыйтусене эпир вӗренместпӗр, пӑхса тухаймастпӑр. Пирӗн наци программинче ҫук вӑл ыйтусем. Эппин ҫав тӗрӗслев ӗҫӗсене уйӑрмалла пулса тухать. Ҫапла та пуль. Эпир ҫавӑн пек ыйтусем патӑмӑр та вӑл ҫав ыйтӑва ӗнтӗ вӗрентӳ министрне кайран пӗлтерчӗ. Халь акӑ пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсем тытма пуҫларӗҫ 11 класс пӗтерекен ачасем. Кайран тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсем те ашшӗ-амӑшӗсем ҫав экзаменсене пӗтӗм Раҫҫейри ачасемпе пӗр шайра тытма пултарччӑр тесе ачисене вырӑсларах калаҫтарасшӑн. Пурин те вӗренме кӗмелле вӗт-ха. Пурин те ачисене лайӑхрах ҫӗре вӗренме кӗртес килет. Халь тата тепӗр ӑмӑрту пуҫланасран хӑратӑп эп. Кӗҫӗн классен те Раҫҫей шайӗпе лайӑх тытчӑр тесен, ҫав тӗрӗслев ӗҫӗсене лайӑх ҫырма пултарччӑр тесен, каллех вырӑсланса каясси пур. Эппин ял ачисем те пирӗн ҫакна пула чӑвашла вӗрентесшӗн мар ашшӗ-амӑшӗ. Ҫав япала пур халь. Ача садӗнчен килеҫҫӗ ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем калаҫ. Вӑт килте чӑвашлах калаҫатпӑр. Мӗнле икӗ ҫул тултарчӗ, ача садне яма пуҫларӑмӑр та вырӑсланса килчӗҫ ачасем. Ниепле те каялла чӑвашла калаҫтараймастпӑр теҫҫӗ. Пирӗн кӗҫӗн класри ашшӗ-амӑшӗсем калаҫҫӗ ҫапла. Вӑл ыйту пур паллах. Кунта ӗнтӗ чӑвашла пӗлни вӑл вырӑсла вӗренме чӑрмантармасть-ха, ҫав уроксем сахалраххи чӑрмантарать пулса тухать. Вӗсен вырӑс чӗлхипе вырӑс литератури сахалтарах ҫапла-и? Ял ачисен. Сахалтарах пирӗн Сахалтарах. Сехечӗсем Ҫак чӑваш чӗлхи вӗрентни пирки чӑваш чӗлхи ҫине те уйӑрса ямалла сехетсене. Чӑннипех. Марина Вениаминовна, эсир ҫак съезда хутшӑнман, анчах сирӗн шкул тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Ольга Васильева министр сирӗн шкула килнӗ. Мӗн кӑтартрӑр ӑна? Эпир малтан кӑшт пӑлхантӑмӑр. Ара, Раҫҫей шайӗнчи хӑнасене Янӑш шкулӗ нихӑҫан та йышӑнса курман-ҫке. Кайран ку пӗлтерӳ пире савӑнтарчӗ те, хӑпартлантарчӗ те. Шкула кӗнӗ-кӗмен вӗрентӳ министрӗ Ольга Юрьевна тата Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев вӗсемпе пӗрле килнӗ хӑнасем чӑваш юррин ытамне кӗрсе ӳкрӗҫ. Ҫӑкӑрпа тӑварпа, ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илни хӑнасене питӗ килӗшрӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫу пуҫланчӗ. Ҫак шӑкӑл-шӑкӑл калаҫу ача садне илсе ҫитерчӗ. Ача садӗнче Ольга Юрьевна илемлӗ пӳлӗмсемпе киленчӗ, ачасен теттисемпе Мӗн интереслентерчӗ ӑна калӑпӑр ҫак ача садӗнче? Мӗнле ыйтусем Воспитательсенчен ӗҫ программисене ыйтрӗ. Эпир ачасемпе унӑн чун ӑшшине туйса илтӗмӗр. Темле асамлӑ вӑйпа хӑйӗн патне илӗртет вӑл. Ӑшӑ, ырӑ кӑмӑллӑ хӗрарӑм. Тен, ҫавӑнпа та пирӗн калаҫу шыв юхӑмӗ пек ҫӑмӑллӑн юхрӗ. Ача ӳсӗмне кура ачапа калаҫма май тупать Ольга Юрьевна. Тен, ҫавӑнпа та пуль пӗрремӗш класс ачисем Ольга Юрьевна панӑ ыйтусем ҫине ҫӑмӑллӑнах хуравларӗҫ. Тата эпир мӗншӗн амӑшӗсем те, ачасем те питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн Раҫҫей вӗрентӳ министрӗпе пӗрле тӑрса сӑн ӳкерчӗк ӳкерме тӳр килчӗ. Ҫак кашни ачашӑнах ӗнтӗ вӑл пысӑк пулӑм вӑл, пысӑк Питӗ пысӑк пулӑм пулчӗ ҫапла. Уншӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫапла ҫавӑн пекех пирӗн шкулта Wi-Fi кӗтесӗ пур. Кунта аслӑ классем те, кӗҫӗн классем те хӑйсен кану вӑхӑтне ирттереҫҫӗ. Ольга Юрьевна ялти шкулсенче те ҫавӑн пек кӗтессем пурришӗн тӗлӗнчӗ, савӑнчӗ, мухтарӗ пире. Ҫав хӑнасем килнӗ ҫӗре ӗнтӗ, паллах, эпир пурте яланах хатӗрленетпӗр. Хӑть килте, хӑть ҫакӑнта шкулта. Калӑпӑр ҫак, эсир ирттернӗ урок. Вӑл ытти чухне иртет-и, ахаль кунсенче иртет-и? Е ҫак Wi-Fi кӗтесӗ вӑл яланах ӗҫлекен кӗтес-и? Кашни кунах. Виҫҫӗччен ачасемпе, кӗҫӗн классемпе эпир ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пек ҫав кунах ӗнтӗ Ольга Юрьевна кӗҫӗн классем хатӗрленӗ пӗчӗк спектакль курчӗ. Как уроксем хыҫҫӑн юлса хатӗрленӗ эпир ӑна. Ҫак спектакль тенӗрен, калӑпӑр, эсир ҫӗнӗ шкулта пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ, ҫулталӑк эсир халь унта ӗҫлетӗр. Малтан кивӗ шкулта вӗреннӗ чухне ҫакӑн пек майсем пулнӑ-и сирӗн, калӑпӑр, спектакльсем лартма? Янӑш шкулӗнче 10 ҫул хушши театр кружокӗ ӗҫлет. Ҫак эпир палӑртрӑмӑр, инфратытӑм юлса пырать тесе. Сирӗн ялта вӑл юлса пымасть. Сирӗн вӗр-ҫӗнӗ шкул, хитре шкул, хуларинчен нимпе те кая мар. Ҫак ҫӗнӗ шкул ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ачасем валли мӗн ҫӗнни тума пултартӑр? Ҫӗнӗ шкул ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ак пирӗн Wi-Fi центрӗ уҫӑлчӗ. Библиотека пуянланчӗ ҫӗнӗ кӗнекесемпе. Ачасем тӗнче литературине вулама пуҫларӗҫ тата нумайрах. Ольга Юрьевна ҫакна палӑртса хӑварчӗ. Ӑна питӗ килӗшнӗ пирӗн библиотека мӗнле ӗҫлени. Уйрӑмах аслӑ класс ачи «Поучение Мономаха» кӗнеке илсе вуланине курнӑ та вӑл. Куншӑн питӗ мухтарӗ пире, ачине те мухтарӗ, пире те. Тӗлӗннӗ вӑл. Ачасем ҫавӑн пек кӗнекесем вулаҫҫӗ, чӑнах та вулаҫҫӗ, ҫырӑнса илеҫҫӗ ӑна вӗсем. Ҫакна палӑртса хӑварчӗ библиотекӑн ӗҫне. Ҫапах та ҫак ҫӗнӗ библиотека, унта ҫӗнӗ майсем пурри вӑл ачасене илӗртет. Эпир паян ачасем сахал вулаҫҫӗ тетпӗр пулсан, шӑпах ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсемпе илӗртмелле тен вӗсене. Ҫӗнӗ тата пирӗн шкулта ӗнтӗ спорт комплексӗ пур. Ҫакӑ та питӗ ачасене илӗртет. Спорт комплексне кайсассӑн Ольга Юрьевна та питӗ тӗлӗнчӗ. Пӗчӗк бассейн, пысӑк бассейн. Кунта хамӑр шкул ачисем ҫеҫ мар, юнашар шкулсенчи ачасем те хаваспах шыва кӗреҫҫӗ. Унта спортзал питӗ пысӑкка. Юнашар ялти шкулсемпе соревнованисем ирттереҫҫӗ. Сирӗн шкула ӑмсанса кӑна ларатпӑр. Пирӗн шкула хӑнана пырса курӑр, пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Ӑмсанса ларатпӑр тенӗрен эсир ҫутӑ пирӗн шкул. Эсир ҫак съездра ытти регионти учительсемпе те хутшӑннӑ, калаҫнӑ. Кам кама ӑмсанать? Е шкулсем пурте пӗр пек аталанаҫҫӗ-и? Ытти регионти учительсем, ытти регионти шкулсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Пӗр пек аталанма май килмест, паллах. Анчах та ытти регионти учительсене итлесе, тӑнласа ларса питӗ нумай хамӑр валли кирлине илетпӗр. Вӗсем каласа панӑ тӑрӑх. Ак тейӗпӗр, пӗр самант Илларионова Ольга Петровна вӑл хӑй Тамбов облаҫӗнче Агрошкола России ассоциацин председателӗ. Вӑл хӑйӗн шкул ҫинчен Татановская шкулта ӗҫлет вӑл пуҫлӑх пулса. Ҫак шкултан пуҫланса кайнӑ ҫак ассоциаци ӗҫӗ. Вӗсем хӑйсен ачисене вот ялти ҫимӗҫсем ӳстерме ҫеҫ мар, ҫӗнӗ сортсем кӑларма вӗрентеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫыхӑну тытаҫҫӗ аслӑ пӗлӳ учрежденисемпе, ҫыхӑну тытаҫҫӗ агрофирмӑсемпе, ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе. Ҫакӑ вот интересно пулчӗ, мӗншӗн тесен Ольга Васильева Ольга Юрьевна та ачасене эпир ӗҫе хӑнӑхтарманни ҫинчен нумай каларӗ. Пирӗн ачасене ялта, паллах, хӑнӑхтармалла ӗҫлеме. Ҫӗр ҫинче сахалрах ӗҫлетпӗр. Шкулти участоксем ҫинче ҫеҫ юлчӗҫ пирӗн. Малтан улма та лартнӑ, уйра ӗҫленӗ. Халь вӑл ҫук. Тата хӑвӑра валли вот мӗн ҫӗнни илтӗр ҫакӑнта? Мӗн усӑ курма пултаратӑр эсир ҫак съездра пӗлнине? Мана Е тӗслӗхе пуҫламӑш класс учителӗ пулнӑ пирки Ольга Юрьевна вот ҫапла хӑй сӑмахне пуҫларӗ. Пуҫламӑш шкултан пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ыйтусем нумай пуҫламӑш шкулта. Ак сӑмахран, пирӗн ҫӗршывӗпе илес пулсассӑн пуҫламӑш классем валли тӑват ҫӗре яхӑн вӗрентӳ пособийӗсем, учебниксем. Ку вӑл ҫав тери нумай. Хӑшӗ-пӗрине вӗсенчен бизнес тӗллевӗпе ҫеҫ кӑларса тултарнӑ терӗ вӑл. Тӗрлӗрен программа питӗ нумай. Вӗсем хушшинче чи кирлине суйласа илме те пӗлмелле мар. Ҫакна эпир кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче пӑхса тухатпӑр терӗ вӑл. Икӗ-виҫӗ программа ҫеҫ. Пӗри ӗнтӗ пурте вӗренме пултаракан программа пулать, тепӗр иккӗшӗ, иккӗмӗшӗ, виҫҫӗмӗшӗ вара кӑштах вӑйлӑрах аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлекен программӑсем пулӗҫ терӗ. Мана ҫак савӑнтарчӗ-ха. А хӑвӑр шкулта калӑпӑр усӑ курмалли тӗслӗхсем пулчӗҫ-и? Ытти регионти тӗслӗхсем калӑпӑр, ҫакна хамӑр патра та тума пултаратпӑр вӗт-ха, тени пулчӗ-и? Ҫак агроклассем палӑртрӑр эсӗр. Ӗҫлеме май килет пуль, мӗншӗн тесен техника та пур, акӑ пирӗн шкулта трактор та пур тейӗпӗр. Ӗҫлеме май килет. Чӑнах та опыт пысӑк вӗсен. Ҫак ӗҫпе аталанса каяс тесен вӗсенчен сӑнусем кӗтетпӗр, паллах. А тата маншӑн мӗн интереслӗ пулчӗ, вот Брянский облаҫре Климова Валентина Ивановна ҫакна каларӗ. Вӗсен шкул 2006 ҫулта вунӑ ытла анчах пулнӑ, вун ултӑ ача. Вара вӗсен ҫам пек, вӗсем усрава илнӗ ачасене. Усрава илнӗ ачасене вара... Камсем усрава илнӗ? Учительсем? Учительсем, шкулта ӗҫлекенӗсем. 2016 ҫулта халь вӗсен вун ултӑ ача усрава илнӗ ачасем шкулта. Шкул Шкула вӗсем вилме паман, теспӗте, пӗтме паман. Ҫавӑнпа та ҫак вун ҫул хушшинче вӗсен шкулӗ аталанса пынӑ. Халь ачасем нумай, нумай ачасем. Ҫак ачасем хушшинче усрава илнӗ ачасем поисковый отряд теҫҫӗ ӗнтӗ, йӗркелесе янӑ. Вӗсем 2000 ытла салтак могилы вилтӑприсене тупнӑ. Вӗсене палӑксем лартнӑ, тӑванӗсене тупса. Интересно маншӑн питӗ Ун пек тӗслӗх вӑл пирӗн районта та Ҫӗрпӳ районӗнче Ҫав пек каласшӑнччӗ. Эппин пулса тухать, эпир кӳршӗ регионсенчен мар, хамӑр та пӗр-пӗринчен вӗренме пултаратпӑр. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем пур пирӗн. Лайӑх тӗслӗхсем. Пирӗн чӑнах та пирӗн пуҫлӑх каланӑ вот каланӑ сӑмахсене асилетӗп. Пирӗн регионта чи хакли вӑл ҫын. Пирӗн нефть ҫуккӑ, газ ҫуккӑ. Чи хакли вӑл ҫын, паллах. А пиншӗн, учительсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн чи хакли вӑл ачасем. Ачасен савӑнӑҫӗ кулли, вӗсем лайӑх вӗренни, вӗсем лайӑх вӗренеҫҫӗ пулсан пирӗншӗн вӑл телеймелле калаҫҫӗ. Учителӗм сан тивӗҫ пур ху ачусемшӗн савӑнма, пӗри тепринчен маттур, пултарнӑ-мӗн ҫунат хушма. Вара пирӗн вӑл, пирӗншӗн вӑл чӑн-чӑн телей. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.